E presidente di CONCACAF a anuncia nos algun siman pasa cu e lo desea di haci un bishita di cortesia na Aruba, na AVB. Esey ta algo cu ta bin ta haciendo cu varios federacion caba. Nos ta sumamente contento cu e ta akinan cu nos, den compania tambe di Minister di Deporte y awe nochi hunto cu e clubnan cu ta nos stakeholdernan principal pa asina nos haci un meet and greet. E no ta un reunion, manera nos ta bisa, hopi formal. E idea ta juist pa nos por intercambia, interact, e presidente mes por intercambia, papia cu e clubnan, scucha di nan mes directamente kico ta. Dus esey ta e idea. I was here, my first Congress as president of CONCACAF was here in Aruba in 2017, so it's great to be back. It's been a while, but it's great to be back to see Egbert again. Egbert's one of our very important presidents. I know he's the president of Aruba, but he has a very loud voice in our confederation amongst his peers as too. He has a lot of experience, and he's putting Aruba back in line where they need to be with respect to statutes and their financials and everything. So I think the future is bright here for Aruba football, and they're participating. Not only are they participating in all our events, they have World Cup, they have Women's World Cup qualifying coming up. They're playing in the CONCACAF series, but they're also hosting events. They're going to be hosting U17s next year. They hosted U15s here, which shows you the commitment to the football. And football is not just only so many people can win the World Cup, right? We've only had eight countries, so football is about community. Football is about participating and developing your youth, not only into footballers but into people. And I think through Egbert's leadership and his team, I think they've gone off to a fantastic start here with their new mandate. And obviously, it's great to be here and great to support not only the Football Federation but come back to your beautiful country. Esaki mi ta kere na su lugar tambe, mas cu claro, pa despues di tur e torneo of torneo cu a tuma lugar ultimo lunanan cu nos host tambe como pais, ta un momento pa nos combersa cu nan, considerando e desaroyo nan cu nos por lo general den na Aruba, AVB, FIFA, CONCACAF, ta hopi importante tambe pa nan tambe tin un sentimento y indicacion di kico of con futbol ta desaroyando su mes akinan, pa e comunicacion cu nan tambe ta hopi estrecho. Di nos ministerio mes, na momento cu ta necesario, nos tin contacto directo cu CONCACAF hunto cu AVB. Dus e cooperacion semper, mi ta kere, nos a keda build y awor akinan como pais Aruba nos por considera nos mas claro tambe ya un parti estrategico di nan y e intencion ta pa intensiva esaki, no? Futbol ta den un desaroyo inmenso y esaki ta loke cu nos tin cu keda pusha. Futbol ta un deporte mas practica na Aruba y grandura di deporte aki, muchanan cu ta participe, ta algo cu nos tin cu keda inculca. Dus e bishita aki no solamente significa algo pa e pais, pero pa e club nan, e federacion nan deportivo. Mañan tambe nan lo combersa un rato cu e Comite Olimpico, nan lo bishita di bishita cerca nos un rato na oficina. Esaki ta manera nos bisa semper, Aruba ta un isla chikito, nos oportunidad nan nos no por hasi nan of busca nan of haya nan nos so, nos tin cu sali en busca di nan y esaki nan ta e partner nan den futbol. Dus sigur sumamente contento cu tur cos ta canando. A la vez tambe prome cu awe nochi nos ta tin un reunion un rato cu e club nan ariba loke cu ta facilidad pa practica futbol. Dus esey tambe bay hopi bon. Manera mi a bisa, en todo caso, di mi responsabilidad, mi ta purba ta transparente, mi ta mustra y laga wak tambe kico ta e situacion pa nos tur por comprende otro y yega na otro.